Buset dah. Ini pada kemana lagi ini ya? Bocah ya? Nggak tahu ada ya. Pada kemana sih Pak ya? Buset deh. Biasa jam segini bocah pada ngumpul, pada ngopi, pada ngemih. Lah ini mah kagak pisan. Duit. Emang kagak dengar mau pakai headset. Ah, pakai headset. Ya udah. Tetap pamit dulu ah. Ya udah dah, mau kemana? Pamit. Pulang dulu iya. Gua gak ada temennya lagi aja. Duh, mana pusing banget gua lah. Mana bini pengen beli baju. Popok habis. Susu habis. Duit bisa ceban. Saya pusing. Rat, ngapa sih bos? Bangun Dah, coba coba duduk sini men. Pusing amat ini. Bos kita rumahnya. Rat, ngopi lah. Ngopi ono. Lah ini ada kita siapa ini? Ya udah lah, nyanyi dulu lah. Ngapa sih bos? Pusing banget. Pusing, nggak punya duit. Gak punya duit. Lah buset apa lo kemarin kan dapat gusuran. Buset habis pakai beli kebo. Beli kebo. Iya. Lah bukannya ngewarung, itu kan ngewarung ono langka bener ono kopi. Alhamdulillah, mana kopi? Iya. Iya. Mana rokok? Lah, Lah mana? Gitar dah, gitar dah. Kopi nggak ada, rokok nggak ada. Nanya. Gitar nyanyi bisa nyanyi. Aduh, men, lu mah Buset, jam segini tanyain nyanyi, kentut aja udah palas. buset udah palas. Lah kasihan amat ini bos kita ini. Sampai kentut ya udah palas ini. Mungkin akibat musim penyakit. Musim penyakit corona kali, bos. Katanya Iya. ya, katanya gini kata teman-teman gua, kata Iya. tetangga gitu. Iya. Itu yang mengakibatkan si Oh. pernapasan itu menjadi sesak. Sesak. Iya. Eh buset. Akibat iya apa? Ngap. Ngap, mati dah ya. Lah sampai warung ono ya korbannya ya. Salah satunya. Lah, Buset, yang tadi kasihan gua bilang, amat ya. yang Mana tadi gua mobil bilang. kemarin belum disetorin ya. Wah, buset. Mau dicabut leasing. Mau cabut leasing. Kan kasihan amat lihat bos kayak gini ya, bos Adam ya. Kan kalau ngomong mah kalau diceritain mah pusing banget. Pusing banget, Yang banyak utang banyak, buset. mana anak mau apa namanya sedikit lagi mau sekolah ya. Buset, mana dikit lagi lebaran ya nggak punya duit bisa. Gua mah gini aja pusing dah hidup kayak gini dah. Pusing. Pusing dah Nah, gua. jangan pusing atuh hidup mah, bos. Gimana nggak pusing coba duit kagak ada. Di dompet nyisa ceban doang. Sebenarnya gua sih malu mau bilangnya. Nih kemarin ya Nah, ya gimana? tangga gua no yang kelangkinya si Mina itu. Enggak bapaknya kasihan banget saban hari mah duduk di balai. be. Di balai. Iya, Lah ngapain di balai? lah kasihan gua mah nih kalau pergi gini, Kong nggak punya rokok. Oh dikasih sama lu. Enggak gua minta. Minta. Kalau lu minta ke singkong itu dapat dua satu apa? Buset. Abang tahu Gua gue. gini, Kong, apa baik Kong. Ah, iya nih kagak punya duit gua, men. Kagak punya duit. Lah, iya cari-cari atuh usaha tuh, men. Kan usaha mah nggak ada, Kong. Gitu. Kan cari-cari gua ke dukun atuh. Iya. Oh iya, bos. Masa? Iya. Di mana dia di mana? No lihat toh sekarang no. Oh, di Sampai mana? ngampar. Oh duit. Teh kotok. Iya, sampai ngampar sekarang. Iya, itu mobilnya udah banyak. Iya, emang bos mau. Nah, kalau kayak gini, tapi gua takut ada efeknya. Kan masalah itu mah, bos. Kalau alam kita apa yang kita mah di dunia apa nyari duit. Emang situ mau miskin terus. Bukannya masalah gitunya. Iya. Mitosnya, kalau kita mempunyai tuyul, nah itu dia tuh pengen sesuatu, Banyak nyembal lagu baliknya. itu mah. Lah Evan punya bini situ. Makanya nanti. Lah Evan katanya mau kaya. Tapi kayak gitu. Udah dah, sekarang mah gini aja, pikirin dah, pikirin dulu aja dah. Gua mau cari solusi. Ngasih solusi buat lu, bos. No di gua Rangun no. Ada tempatnya. Lah ada, gua tahu. Pengen diantar mah ayo, emang punya duit berapa? Ada sih 1,5 mah. 1,5. Iya. 1,5 ya. Ntar buat ngopi, bawa mobil, bawa bensinnya. Nah gini aja. Tabungan cukup itu. Gini aja dah gimana ya? Cari yang murah aja ya. Nah gua kasbon ke lu aja nah. Ya buset. Ada meren. Gope mah ini. Oh gope 500.000. Gope. Gope monyetan. Gope monyetan, buset. Ya, kasih duit, kasih minjam itu mah. Sama aja bohong. Iya, maksudnya gua mah ngasih saran doang. Jadi gini aja dah. Mana? Besok malam kan malam Jumat Kliwon. Iya. Nah, katanya tuh paling tepat. Iya. Kalau misalkan kita datang ke dukun. Iya. Nah, mudah-mudahan aja. Tapi lu tahu alamatnya? Tahu gua, orang gua udah kenal sama dukunnya. Kalau gitu besok malam. Iya, Oke? udah. Cuman gua mah ngasih saran doang. Gimana? Kan duitnya pas-pasan. Ah. Cari tuyulnya agak murah bae, Nah. yang penting mah cari duitnya Emang, cair. emang bisa kayak gitu? Nah bisa, tinggal ngomong doang. Ya udahlah, gua sini dulu ya. Besok. Oke, Ntar udah, gua kesini pokoknya lagi ya. besok kesini lagi lu ya. Iya, gua kesini lagi. Besok ya udah. Ntar gua calling dah lo ya. Oke. Lah, ini masih Nami ini janjinya udah jam 11 ini. Ini kan udah malam Jumat Kliwon. Kalau misalkan telat datang jam ke sana, buset. Jadi tuyulnya bisa ada yang ngambil. Aduh, mana nih bocahnya? Ada yang lewat pisan apa ya? Lah, mau kemana lu udah gaya banget? Buset, ini bang gua mau apa namanya? Manggilin si Namin tadi, teleponin nggak? Nyambung-nyambung. Lah ono tadi dia lagi Mana? giring embe. Embe? Buset. Iya. Jual embe kali dia ya? Enggak, kayaknya dia embenya hilang satu apa gimana itu Oh, dia? yang satu. Iya. Saya tadi ngomong ke saya mah dia ngangon embe dulu ngomongnya mah. Ntar ya kalau bisa ketemu dipanggilin dah. Oh iya, ada, Bang, ya? Sini ya. Saya nunggu di sini tuh udah lama banget bang ya. Iya dah. Buset ya. Yuk, kita duluan dah ya. Iya bang ya. Aduh. Nah si Namin ini pusing banget gua dah. Sorry bos. Sorry. Ntar lama banget. Sorry ya, nungguin ya. Tuh, gimana nih udah jam Gua sono dulu bini gua. Kalau nggak embe, suruh ngandangin embe gua. Oh pantes. Lu bawa sarung nggak? Gua mah bawa sih di tas ini, di tas Bawa? ini bawa. Bawa duit? Bawa duit, bawa makanan cemilan, kopi, sesajen ada gua udah bawa. Ya udah, mobil udah dipanasin mobil. Alhamdulillah mobil mah belum ada pan. Buset, pakai mobil gua bae. Kan ada mobil lu kan, tapi tenang lah. Benzinin ya. Pan pas banget uangnya nih 1,5 juta, pan katanya dukun mintanya gede. Ya udah, ayo. Jangan lama lah. Ayo. Kali ya. Ini kali rumahnya ya. Tempatnya kayak gini amat, gelap amat ini Ini tempat namanya apaan rumah dukun. Lu pengen bagus bae. ini? Salah, siapa pun gua. Lah apa nono, Mas, uang ini lu dibawa enggak? Nah, dibawa, cuman kan nggak suratnya gua nggak bawa. Emang dukun mau itu nggak ada kayak gituan? Enggak lah, enggak mau lah. Tapi cukup lah ya. Ya, kapan gua udah bilang di sono, carinya yang murah aja ya. Yang penting habis cari duit. Udah ya, yuk kita cari yuk. Oh, iya, udah. Ada nih rumahnya iya. Ayo. Ada nggak adanya? Ya, kita ketok aja. Ya udah. Tapi ada caranya di dalam. Gimana? Kita harus sopan, sopan. Belum kalau kita udah injek, dia udah tahu kedatangan kita mau Oh, apa. udah kayak bel gitu? Iya, sakti dia. Ya udah coba yuk, coba yuk. Nah, yuk. Bener nih, serius nih. Gua yakinin dulu hati gua ya. Iya, tuh ayo. Ayo, udah mau. Ayo. Assalamualaikum. Ki. Masuk aja langsung ya. Astagfirullahaladzim, eh. Iya. Nah, iya. Oh. Ya. Iya. Assalamualaikum. Ki. Bah. Bah, gimana sehat, Bah? Sehat. Aman, aman. Ya duduk, orang susah duduk di bawahnya. Iya, Bah. Gua udah tahu kedatangan muslim mau apa. Oh, udah tahu, Bah. Oh, tuh, lah. Jago ya? Ya sudah gua. Iya. Kan ini. Ada apa? Ya jadi begini mbak ya. Dah lu ngomong dewek. Maksud kedatangan saya ke sini itu ingin meminta sesuatu mbak. Udah Sesuatu apa? Jadi aku pengen kaya mbak. Pengen kaya. Dengan cara apa? Katanya yang udah-udah tetangganya dia tuh. Iya, tetangga yang kemarin, Pak. Oh, yang kemarin. Iya. Nah, lu ngomong udah belak-belakan. Jadi begini mbak, maksud dan kedatangan saya ke sini ingin cepat kaya gitu. Ya, hanya sih yang sudah-sudah ya pada begitu. Nih temannya dia, ada kan yang ini ya? Iya, ada yang kemarin. Tuh. Tetangga itu, tetangga. Jadi begini mbak, ya cuman saya bawa uangnya kecil. Ada nggak nih tuyul second lah, nggak apa-apa juga kita mah. Ya, kasihan lah, Ki. Ini ya dagangannya sepi gitu. Dagangan sepi udah. Iya, dagangannya sepi banget. Jadi Karena bininya dua dia. Nah, gitu Ki. Iya. Makanya saya pengen solusinya ke Aki. Bisa membantu Aki? Itu masalah kecil. Ya udah masuk. Akinya udah di dalam. Masuk. Duduk. Ya, Ki. Aduh, Ya udah. Berhubung tuyulnya habisan. Tinggal satu. Gak apa-apa lah. Cuma agak budak. Lu mau nggak? udah mau ya, mau lu ayah. Ya mau gue, ya mau. Yang Bentar ya. penting bisa bayar kan ya? Iya. Ntar saya mau jampe dulu. Ya udah lu siapin dulu duitnya, siapin. Ngomong tuh bawa uang berapa duit? Ya, berapa? 1,5 juta. Oh, 1,5 juta. Ada yang 500 mah apa buat ongkos. Ada, mau ada budak gak apa-apa. Gak apa-apa, yang penting mah lu bayar. Ya udah, Kak. Oke. Si asem, si mangga. Pokoknya asem. Sem. Ini mbak, tuyulnya. Kayak gini amat tuyulnya. Mohon dimaklumi berhubung tuyul tinggal satu. Oh gitu. Tapi ini bisa menghasilkan uang yang banyak. Gak apa-apa, itu yang saya mau mbak. Boleh mau? Mau ini gak apa-apa, ini gak apa-apa. Tapi, Kamu harus nurut ya sama minuman kamu ini yang bagus. tapi makannya ini gembul nggak mbak? Enggak, dia mah. Dia terlalu gembul lah, sehari 2 kali dia mah. Nggak minum vitamin mbak? Enggak, dia cukup ngendut aja. Oke mbak, ini saya pulang, bawa pulang. Saya bungkus ya. Silakan. Enggak ini bang, ini tuyulnya benar-benar nurut sama dia bang. Nurut, insya Allah akan nurut dia. Kamu harus nurut sama Dungan ya. Dia udah nganggut. Ya udah, jangan transaksi doang lu. Ya, Mana duitnya ya? lu itu, coba lu cari-cari. Nah, pulang dulu Ya udah, pulang ya. Ya. No, ikut sama Dungan baru lu. Asik, gua malam ini kaya. Ya. Silakan. Ih, gua kaya. Gua kaya nih. Gua kaya nih. Gua dapat tuyul. Gua bisa kawin lagi. Tuyul budak, gua jadi kaya. Pak, gimana nih? Nah, gimana nih? Alhamdulillah, Min. Wah, lihat aja nama lu, no. Mana? Lihat aja, no. Oh, lah. No. Iya ya. Ya. Lah kaya, lah cepet amat lu, cepet kaya kalau kayak gimana lu? Tinggal si itunya tuh, tuyulnya tinggal operasi ke rumah gede tuh. Nah, ya, gua sama temen lu jangan bilang siapa-siapa ya. Iya, santai gua mah sama temen. Alhamdulillah, no. Jadi ada. Iya, kan tukang ada. Iya. Tadi mah buset. Buset. Alhamdulillah, pokoknya ya. Pada ngopi nih. Iya. Buset, biasanya Ya kemana aja? Biasa, saya mah sono. Mbak udah dikasih rumput Mbak. Udah, biasanya Bos Ade jarang kesini, ini kesini nih. Lah iya ini makan mie enak banget ini. Buset. Ini banyak duitnya ini. Ini pos limbah ini. Ya, nanti besok malam lu datangin rumahnya ya. Nah, kalau ini nih pos cabe. Tontonan dia. Nah, kalau yang ini nih. Ini pos jabla ini. Ya, besok lu datang lagi ya. Ya, oke. Kita pulang dulu ayo kita. Kita usaha lagi. Bro, ngomong-ngomong, gua pulang duluan ya, ngantuk banget ini. Ya. Sorry nih ya. Makasih, Ya. ya. Oke, ya, ya. Nanti sampai ketemu di kafe ya. Iya. Siap. Jual limbah ini tadi duit ada 5 gepok ini. Buat beli apaan ya besok ya? Mana kebutuhan nggak ada ini, duit banyak, bingung gua nih. Buat nguruk empang aja apa ya duit ini ya? Duh, pusing kalau kayak gini, kalau duit banyak. Apa kawin lagi gua ya? Duh, pusing dah ah. Itu kan rumahnya bos Ade tuh, yang bos limbah tadi. Nah, lu gesek semuanya tuh uangnya dah, habisin semuanya. Besok kan katanya dia mau beli apa tuh kan, pas dia ngambil uang nggak ada. Nah, gua mau kayak gitu, soalnya dia sombong banget sama gua. Nah, habisin pokoknya uang yang ada. Sikat semua, oke? Nah, ini kan rumahnya. Udah, lu masuk aja dah ke sana. Oke, nanti gua tunggu di semak-semak. Nggak dapat duit lo, awas lo. Jajan udah banyak banget lo. Habis duit gua. Oke. Beli sawah si Jarwo ya, gue beli juga ini kebunnya ya. Dah, pusing dah ah, habisin duit ini. Aduh, mules lagi perut. Dulu ah. Ini kemana tuh ini? Udah jam 3 belum datang-datang, belum nongol-nongol. Buset, tinggal tungguin lama. Lama banget sih udah mau subuh nih. Gak usah demo aja. Sini dulu. Sini dulu. Apaan ini? Nah, masih kayak gini semua isinya. Aduh, bego ini mah. Buset, gua salah ngambil tuyul kayaknya ini. Ya, besok mah kita ambil lagi dong. Gua cabe, dia mau uang lebih banyak. Gua ketipu ini. Buset, bos limbah. Isinya kayak gini semua. Masa kayak gini semua isinya? Buset, ini tuyul apaan? Oh, sana. Banyak ya, Mas. Kita tambahin di meja segala. Gua ambil. Oke, nggak salah lagi lu. Jangan malam-malam gua. Lama lagi banyak tuh yo. Gua tunggu-tunggu lagi. Mana ya? Nah, ini dia nongol nih. Mana? Kita malam ini. Buset, apaan ini? Gua butuh duit. Bukan kayak gini. Apaan lagi aja kayak gini? Buset, udah. Buset. Nih, lu udah salah 2 kali. Cengenges. Besok mah kita ke tempat bocah blay. Jangan salah ngambil lagi lu. Pusing gua, mempanin masih di tempat bos jablay, oke? Nah, ini sepi nih, si bocil. Enak nih buat ngambil duitnya nih. Siap nggak lu? Jangan dulu. Usaha doang. Digedein. Enak. Ambil nih ke sana orang. Ambil yang banyak. Oke. Udah selesai. Kebiasaan ini si bocil. Lama banget datangnya. Duduk. Apaan yang lu bawa itu? Buset, ini pempes, ini mah. Sadar, sekarang udah kaya, udah lupa sama gua. Bilang kaya, lupa sama gua kemarin, bangsat. Sama gua minta ngemis-ngemis, kan gua bilangin lah ke warga, gua bilangin lah. Sekarang motornya banyak banget ya. Kat, gue bilangin sama warga ah, gue banget gua orang kecipratan pisan. Bos debleng, parah. Gue bilangin ah. Nah, ada bos cabe nah. Dia apa waktu dulu dia? Lalu gua kayak Iya. 3 lembar hilang. Sampai Iya. rokok-rokok gua hilang. Coba kita. Iya. Kemarin gua lihat dia merokok bini dia bawa tuyul. Waduh, gimana kita Kemarin udah beli gua diambil. Buset, coba kita serang dia yuk. Ayo, kita cek. Wah, ayo. Orangnya nih. Iya, dia enak banget tidur dia. Banyak duitnya ya, parah ya. Wah, kita ayo.